Dameni debatana sumurung sian saruh naroha, ima mangaramoti ka ate-ate doho pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Tuhita sudena di haholong itu hata, hita na di bagas garejaon, suak songoni manang madohoti ibadah tahun marhite channel YouTube HKBP, suak songoni manang marhite-hite siaran NTV di sadok inganan Nabi, nuaeng takasma tajakon hatan di batang barita nauli di Advent padua hossadarion. Tersurat di Yesaya bid 20 mamuka ayat sada sahrodi ayat 5. Apuli hamuma bangsoki ninna debatamuna. Hata apul madok kamu turohani isi ni Jerusalem. Jala jauho kamu matu nasida nunga marujung paru kilonna. Ainunga salese dosanai. Ainunga di jalo siat tangan di jahuba silopit dua sikak ni saluhu dosana. Suarani na jojo di halongonan pauli hamu dalan di jahuba patigor hamu diadaran dalan balubung di debata. Ikon guhad do nasarura, jala parejeton nasa dolok dohot butul-butul, jala gabe nahornop namar nakok tuat, jala gabe rura tanggurung ni dolok. Jadi patarma hamuliaon ni jahuba, jala sange nasa sibuk marnidasa, ai pamangan ni jahuba do madok. Ido sahakna. Tuhita dongan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus adong do opat minggu Advent di hita jala penekanan mangihuton tahun manang kalender gerejawi ia Advent parjulu ima namartemahon haroroni Tuhani di hari parpudi jala tema odolan ni Advent na padua hon ima hamu bau ni roha lau manubu Tuhani. Advent na patuluhon tuminggu naro ima namarodolan si palua do Tuhan nanaeng roe. Jala di Advent parpudi Advent na paupaton. Ulup-ulup manang las ni roha na balga manomu Tuhani. Ido anggo situhu na dipatupuntomu sian mula ni huriai nagabi ordolan ni Advent na parjulu sahatu na paupaton. Nuaeng di Advent na padua honon na martemahon hamubau ni roha lau manomu Tuhani. Jala iman nuaeng na tatangihon marhite barita nauli na di Yesaya 40. Hata ni Tuhata na tatangihon sadarion ima na disuarahon uju terbuang bangsa Israel selatan manang Juda di Babel. Diuhum debata bangsona borak doi borat marukil nasida. Alai dipake debatado panurirang mamakulingi bangsona pabua. Dang marujung diuhuman, dang marujung di habuangan nasida. Adong do obas haluaon. Odo barita nauli hamuak kadongan, tusadok bangsoy na julu, jala barita nauli naktuhita di partikianon. Sadasian sadok barita naubalga di hatan itu hatan na tabegyon ima na di jou jala di guari di bata. Bangsoy na julo bangsona bangsoki ninna jalalo sido na tahapor siai odo sada barita na ubalga tuhita sadarion hinaholongan ni Tuhatai pabua na di jou jala di guari debata hita sude bangsona odo anggo barita nauli na matsai arga sudido sadok portibion napuna ni debata jadi-jadian ni tanganna
Alay taringot tuhita akan auk tinobus ni budar ni tuhatai surungdo di guari ibana hita bangsona. Dia mana nanidok nyon hama kadongan. Molo didok hita bangso ni debata. Lapatan ni nama dok pabua napunana do hita sudi ruas na do hita di topok do hita di ragam ni parngulut tabi tidak ada sejengkal tanah pun yang tidak terjangkau oleh Tuhan. Di dia pehita ala bangsona do hita dijangkau do hita di ragam niak kainganan di ragam niak parnguduon di sido tuhata. Ale tarlumobi songon bangsona hita di pasaur dirina tuhita di tobus hita dohot mudarni anakna na argai jala lubi siene hamo kadonga saha porsion bangsona hita lapatanna ha holonganna do hita sahalinai bangsona hita manginang ha holonganna do hita. Ale hupamanat sehirna sorong do perubahan ekspresi manginang do kudok sono hapiar gahian biasa-biasa do huida sa songoni hita naking de baga tegang watong do songoni hape apala si tuhu bangso ni de bata hita hina holongan na hita ngamulai nian nadok songona minar de banian mulai ate ma itu atai ima hina arga ni hita na di doktu hatai bangso na hita hinaholongan na hita jala odro sa sitong na mabek kita marpos ni roha di nguluon ala songo dia pe nguluon di hati Indonesia mau doa sabui tongaka suduk no poso tarsongonon hamaka mangkenang Allah itu jauh lebih mengenal kita ketimbang kita mengenal diri kita sendiri. Dan Allah itu jauh lebih mengetahui apa yang terbaik dalam hidup kita ini ketimbang kita mengetahuinya. Tetapi jauh lebih dahsyat, lebih besar dari situ. Allah kita itu jauh lebih mengasihi kita ketimbang kita mampu mengasihi diri kita sendiri. Debata nama kaholongi bangsa naon na jolo nakpe marukil di pembuangan tardok penjara alai sai di pehutihut tuhatai di patongon jala disuri rakon na adongdo haluaon alanima hamu kadongan saha porsian ruas dot perhala dunia kebeti sadok portibion sian nasa rohatta masadarion di bagasan lasti roha olop-olop madok Tuhan bangsom dohami ruas mudohami ha holongam mudohami dia pulho dohami molonunga songoni pangukota marhite panadauta songo dia pabahenan itu hatai na tutusi tutuhita bangsona sianom mahita boy mangalak tu na mangihut hamokamang hamokenang dia may molos songon hita bangso ni debata na disarihon na dia puli oddo gogota gabe alat di tangan itu hatai gabe si pangapul tuaka na humaliang di hata heber dakpola nian pagudak kuta pikir itu son hola pemurau kita do hata apul-apul na idok di turpuk taon ima di hata Ibrani manang hata Heber nahamu hataon adong dua lapatanna nahamu di hata Heber boy duina parjolo panol solion alena padua hon nahamu boy dui songon nata bege di turpuhon ima apuli lapatanna margogoihon menyemangati patogu pakirimon tuak kana marukil, tuak kana mangadupi hasusaan. Jadi boy dohonota ia situhuna intina molo hita naung diapul tuhata naung marsaulihon
dengan basana ala diain hita gabe bangsona dipakai tu hatai mahita tong songo si Jeremia di som lao pasahaton apulapul nasiat tu hatai daksia dirita lao patupa akan naludadenggan menyemangati mangapuli akadongan nahumaliang bui mahita hadir sebagai bagian dari solusi, bukan memperparah, apalagi sumber masalah. Dia kaparngoluon, diragam niak kaparukilon, namasa di tonga-tongan niak kanahumaliang masyarakat. Alayala panurirang Jeremia, Yesaya dipakai tuhatai, parjulu sahali amanginang, paluas hamuma parjulu hataon, sahat tuhita, tuhamiak kana poso ni tuhatta. Aliding gaddo tong bui bigyo muna kamanginang ruas ni huria asa dohot tamu manangyakon. Bui dotong dohot hamu mangapuli hamiak ka pangula nagoktiki. Alataida disod dipakai di batado panurirang parhitianna pasahaton apulapulna. Tarida do hasetiaon niak ka panurirang patulus parsuru ni Tuhani. Daksiat diri niak kapanurirangi apula-puli. Nasiat Tuhanido. Nadipake Tuhanido panurirang. Lao pasahaton apula-pulna. Jalaido nataha porsiai di HKBP. Nadipake Tuhataido akana posona. Padita. Do sudi pangulagoktiki nang perhalado. Gabe alat di tangan ni Tuhatai. Pasahaton apulapul. Patuguhon haporsiaon. Menyemangati dalam panguluan siganopari. Jala khusus bari tanaulion tuhita sudi perhalado asanggiat hadir hita mabuan apulapul mabuan semangat mabuan hatutugu ni haporsiaon tuak kana pinasaha ni tuhata itu hita. Didok opui Johannes Warnek sahali Tiki Marjamita nasida di penah bisa di padita jala sangado niedarkon na 10 tahunon torop akadongan pangulagok tiki ubotosa. Dohot kalima na jepek nikutip songonon. Didok tuhat ta Jesus na marnida au marnida amai. Molo di ida halak hita di sona kaparhalado. Naing madapot idaw nasida Kristus di parangetta dohot pangalahota. Tutu daudo behita siap parohawan ni Tuhani. Ala ikot tarida deba sian harohawan ni Kristusi di parangetta. Holong ni roha, serepna, labokna, asini rohana, habasaonna. Naik songon gambaran ni Kristus hita di panoknoti portibion. Luar biasa, meneguhkan, menyemangati. Nang ruas ni huria ni HKBP, si pangapul tuaka perhalado. Marhite dia, tangnya kok kamu mah kamanginang akan aposon itu hatta na marhubas di HKBP on. Molo songon na diberek kamu si patah soratan akka pangula ni huriatta pagi dua na manginang apula pulma menyemangati mabek kamu. Ayo lu si patah mamikirhon habis sermon akka mata pangulagok tikyo songon na tegang alidiba akamata relax maju amang ba om maju pasti sigare mu inamu se dang jalan keluar ya manginang dang apula puli ale amang relax maju hamu om maju manuhur jus asa sigar hamu bagian ni namang apul do ya kamanginang doho ma hamuna kamanamina inanami sudah ruas ni HKBP dohot gabe alat di tangan ni Tuhatai asang giat songon nata bigin king ala si pangapul doa ka pangula
ni HKBP kaparhalado ni HKBP asang giat bui takas akka pangulan ni HKBP songon hasil tiaon ni si Jesaya majalo ulau ni si pangapul tubang sway naik songon ni sudi akka pangula parhalado ni HKBP gabe si pangapul di tangan itu hatai meneguhkan haporsiaon paneakon akan nasorat tuaka nahumaliang alehita sudi sama ruas pihak kamanginang masya pulam masama hita marhite-hite apul-apul nasihat tuhatai marilah kita saling menghibur satu dengan yang lain pasti dua dong akan marsak di humaliakta buido na mga puli hita tuaka dongan marhite sakababahata na mga labohi na menyemangati na patuguhok kaporsiaw buido marhite na maredde hita gabi tarapu lakadongan alag bukwe de tepe macetakas na bui manugu hita mangapul rohata mangapul rohanya kadongan molo sipata soratan nguluon sorata dongata tay deho bukwe de tay dang namar guguau molo sohodiau ipe donganiau di tanaon tay dehon marhite-hite haporsiau na tugua sanggia marhite-hita hatata edeta gabi si pangapul hita songon nataro naking kita hadir sebagai bagian dari solusi bukan memperparah apalagi sumber masalah buido dak sadar hita manginang ngamar si taono dongan ngadok dohat dongan hadir hita gabi patabba si taonon na daku boto mang nahi adi alami hamu alau hea dosa diri diki marsahid sada ina posadi rumah sakit rodongan na sapunguan marnonang juliling badungi markor musema parari kamison ngadongan na marsahi isi badungi madokata tulu gajang-gajakian dungi martangiang mamusay si tua tiki dak pola si dok-dogwa margana kadang nabinoto gajang ni tangiang non ba amen nin ang aping sabbe na marsahito kita hadir bukan sebagai solusi tetapi justru bisa tanpa sadar harorota dak si pangurupi atik tungadong akan namarsak atik tungadong namarsahit holad diboto holong rohata hadir hita sangobas jepek tangyakta si pangurupi somaldo hita manginang mangaleo penghiburat tuak kadongan namar si taonon say pinamanat marpunguan ro boido lobi 10 punguan sado punguan madokata 5 saruba do nya katana gabe tabba si taonon ni namar si taonon holam manao si taonon ni ngaborat pbbg hatan ya kalmat dokatao pingatabaluja bagaimana supaya kita hadir songos si pangapul ke hadirata makehei dohot patuguho kaporsiaon paneakon akadongan namar si taonon sudah manang akka yanakota taurupi supaya semua generasi muda kita betul-betul sama-sama saling menghibur takuboto manang nataida do kecenderungan di zaman nakamanginang karena posok tahun nak lebih sejahtera secara ekonomi alegudang duaka remaja pemuda tahun waing na berada tanda kutip dalam penjara marhite raga bohado hita akan atoras parhalado sesama pemuda untuk saling menghibur, saling meneguhkan pakioni tuhatai. Adong guna parpudios ada studi nama dok generasi nuaing adong naginuaran strawberry generation. Generasi strawberry. Omma generasi sa sitong na siya segi ekonomi sejahtera dan adong nahurang alay namura-muraan patah hati. Namura-muraan stres do takanasing. Gudang gunwaingon i Jakarta do bigi na tinggal akare majato di Ragunan ragu dalam penantian si rupot tadon pabua baga-bagan itu hatai masa depannya ke generasi tahun
ada di tangan Tuhan. Buasa masa nasongonon, taparwaon, ke generasi kita. Terkhusus kepada anak-anak kami, dimanapun pemuda remaja HKBP. Alamar media sosial lu iba saya pinamana tak kamanginang. Songo dia di baka remaja tahun naik ko perlu tahibur, tak apuli asang giat gabi generasi na tangguh. Saya pinamana tak postingan ni remaja tahun. Hea dotok terjahau remaja pemuda ni HKBP. Di surat di postingan na pagi-pagi capitu kecewa tingkat dewa. Harun masa tu remaja tahun hidup sejahtera. Radidu iban natora sudi. Alai kecewa tingkat dewa pagi-pagi capitu. Apalagi manobotari kecewa tingkat dia maon remaja tahun. Soksoni du hea tok kusuk hubigi huida tok postingan. Andilau ina ya haron naraku iba ini turune muse antara dilema dan galau inna mana muse. O manueng diba karemaja tau perlu manginang songon na pinabuan iturpuhon hiburkanlah apulima dia do namasa nuaik tua ke generasyon hobas mahita surya kana poson itu hatta akana toras asang dia gabe generasi na tangguh na sida tua katiki na mangihut asa parhapor siaw na tuguna sida di bagasa pernguluan manomu-nomu menyongsong masa depan ala di jolo do tuhatai pai mahod dada holat di masa lalu tuhatai ala di namenapaki tahapan-tahapan kehidupan ke masa depan Tuhan juga campur tangan ala itu sudi mahita nahina holongan itu hatan waing parhalado nang ruas ni HKBP na poso na magudang ng lansia. Naing apulapul nasiat tuhatay manubuhon hamubaon. Jala ido tema ni Advent na paduahon. Molo dido nakin apulihamu, paulihamu dalat di Jahoba. Patigorhamu dia darat dalam balubung di debata. Ikon gohad do nasarura. Jala pare jeton nasadolo dohok butul-butul jala gabe nahornop do. Namar nakok tuat jala gaberura tanggurung di dolok. Dak pula gajak patorangonon. Si tuhuna amang inang songon na pinasaha ni si Johannes Ido di pada ne baru di Lukas sadaya 17. Jalan na di ju si Johannes lau pasahaton songo dia pangaradeon majakon. Ia nanidok na pature dalat di son ima marpartalia tu hamubau niroha. Hamubau niroha nagabisi tuhuna. Asaboha amang inang. Ima dia perpurinakin. Hinarikok ni hamubau niroha. Didok disi jadi patarma hal hamuliau ni Jahoba. Sahalinari jadi patarma hamuliaon ni Jahoba. Di padumu hamubaon tu asapatar hamuliaon ni Jahoba. Nandidok niyo nakadongan sa porsiaon na napuna ni debatado hamuliaon manang hasangapon. Tabigidoy di barita nauli duk tubuh tu hatta Yesus suara ni suru-surua dot parangap parbanua gijang mamuji debata madok hasangapon madi debata di dia dotae di gijang dungi dame ma di tanon dang na kebetulan urutania kamanginang daw bersengaja doi taida na duai napunani si hasanga pomolidok hasanga ma di debata di gijang dame ma di tanoon ikosongonido asabui denggang uluon ikon napunani debatado hasangapon asabui mardamesona kita di hasianganon. Ikut debatado na puna hasangapon asa mardame hita do dirita sadiri. Ikut na puna ni debatado hasangapon asa mardame hita sama hita. Jala ikut na puna ni debatado hasangapon asa gok dame tanoon. Ido nang natabigi tatangyak koduan non makadongan ditangyang aliamanami namadok ay hodo na puna harajaon. Dohot hagogoon, rodi hasangapon sa liling nililing na napuna ni debatado hasangapon.
Atik tuk tarujuk kita kadongan maniopi hasangapon naso napunata. Alay napuna ni debata. Tapaula ma kadongan tutuhata hamuliaon hasangapon. Asa mardame sonak kita di tanoon. Asa mardame gok tanoon. Alani lau mengujungi hamu kadongan tarsongonom ma pinasahat. Bangsone debatado hita. Hina holongan ni debatado hita. Daksikop hita di adopanna. Adong bedo hahurangata. Sipata dipicak tuhatai hita. Alai daktar sirangi sian holong ni rohani tuhatai. Naso jupak kita sian usahata sadiri, sian gogota sadiri, sian sinadongata. Ido di patu-patu hatai, ima haluaota di tanoon, nang haluaota sugut di harajaon nama noktongi. Alani, las marohata. Jala terpancar ma las ciroha pujiatai di ngoluta siganupari. Amin. Ali Tuhan, mauliate situturo haname diho. Ho debata nama kaholongi bangsom Israel najulu. Hodo nang debata nami nahot makkaholongi hami sahatu sadarion. Mauliate rohanami Tuhan ala bangsom dohami. Na disarihoko, di parmuduho, dia pulho. Atau ngale Tuhan las marohanami nuaing makalason holong dohot apul-apul mi jalapakke mangulunami gabi sibuan las niroha nang apul-apul tunahumaliang mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.